Tere õhtust, Mart Laul. Tervist. Ja tšau Paavo. Tervist. Täna siis taaskord äge. Räägime kinnisvarast üle pika aja pole kinnisvarast ammu rääkinud. Ja meil on külas siis Mart, nagu ma mainisin, kes oma põhitegevuskohaga on hoopis iduettevõtete valdkonnas. Täpsemalt Dashbirdi nimelise ettevõtte ärijuht ehk COO inglise keeles. Ja varasem kogemus sul samuti idusektorist, ehk siis oled töötanud Stigos ja Bikeeebis ja lisaks rahvusvahelise võistluse Robotex üks kunagistest peakorraldajatest. Teed Amazoni äri, freelance konsulteerid erinevaid ettevõtteid ja selle kõige kõrval veel oled kinnisvara investor. Unt kriimsilm, nagu sa oled, et tegeled nii mitme suure tükiga paralleelselt, et kust tuleb see energia ja ambitsioon võtta nii palju korraga lauale kokku ja siis see kõik ära manageerida? No ega tegelikult, et kui mitut asja korraga teha, et ega siis lõpuks ei tea midagi hästi, et eks ma olen ka fokuseerinud rohkem, et tegelikult tagi põhiäriga, mis on mul siis ikkagi iduettevõtlus ja seda ajad, et kõik muu, mis juurde tuleb, et nagu need Amazoni ärid ja investeerimised, et kõik see tuleb ikkagi lõpud lõpuks nii-öelda kõrvaltegevusena ja on toetav, et aga noh, kui piisavalt nagu eesmärke seada, piisavalt aega juhtid, et siis jõuab kõike. Väga äge, et kindlasti paljudel on sinult õppida. Tahaks loota. Sinu taust on mehaaniline inseneeria. Täna me oleme sind siia kutsunud nagu kui kinnisvara investorite. Ja ma saan aru, et sa oled sellise 4 aasta jooksul üks muljetavaldava portfelli loonud, üks 6-kohalise portfelli. Et kuidas see kõik alguse sai? No ütleme tegelikult ma mehaanika inseneeria küll üldse tegelikult selles valdkonnas töötanud ei ole, et kui ma ülikooli astusin, et põhimõtteliselt esimesel aastal värvati mind kohe siis USA-sse raamatuid müüma, et sealt edasi avanes võimalus tegeleda Robotexiga ja seda eest juhtida ja siis on niimoodi lihtsalt uksed kuidagi avanenud, ma olen võimalustest kinni haaranud, et siin erinevates startupides ja jooksvalt on siis nagu endal hakkanud tekkima huviga investeerimise vastu, et nii ta vaikselt on läinud. Milline sinu esimene investeering oli? Esimene investeering oli siis 2014 aastal, ossin LHV Pärsialahe fondi, oli üks paari 100 euro eest ja mingi nädal hiljem võtsin -40 eurot välja sealt ja aga jah. See olid selle ajal umbes 20-aastane tudeng, et mis su peas toimus, nagu, et kas sa olid nagu hirmul või olid sa ahne või mis see investeerimispsihooloogia seal taga oli, mida sa meenutad sellest ajast? Ma arvan, et tollel hetkel mingit psihooloogiat seal taga ei olnud. Ma arvan, et see oligi lihtsalt see, et ma nägin, et noh, kuna ma käisin USA raamatuid müümas, et seal inimesed tegelesid selle investeerimisega, et ma vaatasin, et miks mitte proovida, et natuke ma seal siis nagu näpuotsaga ossin nii palju kui raha oli ja aga ega ma tegelikult teadlikult midagi siis tol hetkel veel ei teinud. Mis sa kohe maha müüsid nüüd? No ma vaatasin, miinus tuli sisse, et ei tahtnud rahast ilma jääda. Et ikka hirm tuli peale? Hirm tuli peale, jah. Aga mida sellest õppisid sellest esimesest investeeringust? Ma arvan, et põhiõppetund oli seal ikkagi see, et tasub ikkagi natuke eeltööd ka teha, et kuhu sa sisse lähed. Et, no, näiteks selle Pärsialahe fondiga ma vaatasin, et oli kõvasti oli kasvanud. Et ma mõtlesin, et noh, ma siis lähen sõidan ralliga kaasa, aga läksin hoopis tipust ostma. See väikse kähkuka sa tegid 2014. aastal. Mida sa teadlikult investeerimisega tegelema hakkasid? Ma arvan, et see oli kuskil 2017-2018, et siis kui ma päriselt hakkasin nii-öelda Exceldama ja lugesin erinevaid raamatuid ja käisin erinevalt kinnisvara ja investeerimiskoolitustel. Et see oli võibolla selline teadliku investeerimise algus. Kuidas sa endas motivatsiooni leidsid? Noh, ma arvan, et lihtsalt see oligi see, et kuna ma olin puutunud kokku selle raamatu müügiga ja sealt on tulnud sellist suured ninad nagu Jaak Roosare eest, et sai loetud neid erinevaid raamatuid ja sealt tekiski selline huvi, et ma arvan, et nii ta tuli. Ja kuidas sa jõusid kinnisvarani, et noh, tavaliselt kui nagu nooremate inimestega räägin, siis ma kuulen nagu väljendeid krypto ja midagi nagu taolist, aga seda jõudsid nagu kinnisvarani. Et no, eks seal oli, ma arvan, et võibolla isegi samamoodi, et hakkasin seal Jaak Roosare raamatud otsast lugema, et nii seal, mis see kirjas oli, seal ma siis
järjest ostsin, et nii ühisrahastust kui aktsiaid ja siis mingi hetk tuli seal see kinnisvara peatükk, et siis ma pidin ise ka järgi vaatama, et peab järgi proovima. Või osad küsivad just, et tudengina teha üks asja nagu raamatud lugeda, aga noh, kus see raha leida? No ega mingil hetkel seda raha ei olnudki, et eks ma alustasin ka hästi väikselt, et panin seal mõni 100 eurot kuskile Pandorasse, või noh, tollel ajal siis vist isepankur ja hakkasingi seal vaikselt pihta, et vaikselt ta kogunes ja mida rohkem siis kõrval sai pandud, et seda rohkem sai ka investeeritud lõpuks. Et oma säästudest ehitasid endale investeerimisportfelli üles. Just. Ja kuidas see teekond nüüd on 4 aastat möödas? Et kas see 4 aastat on nii, nagu sa kunagi seal Excelites planeerisid või on hoopis väga teistmoodi läinud? No, see on täpselt nagu Bill Gates on öelnud, et esimene aasta, et kui planeerid aastat, et siis sa nii-öelda sead liiga suuri ambitsioone ja et kui planeerid endal 10 aastat, et siis on nagu alahindad, mis sa teha suudad, et ma arvan, et täpselt nii see kui juhtunud on, et esimene aasta ma planeerisin endale sellised suuri portfelle ja suuri tootlused, mida paraku tol hetkel ei tulnud, aga kui nüüd vaadata tagasi, et mis 4 aastaga on juhtunud, et noh, siis ma ei oleks arvanud, et ma siia olen jõudnud. Kui palju sul sellised muurdumise hetki oli, et pidid ma üldse sellega alustama, et oleks nüüd üldse mingi inseneriks minda suurde firmasse heale palgale ja ilusat elu elanud palgatöötajana? No eks ma palgatöötajana elasin ka, et kõikides startupides, kus ma tööl olen olnud ja et seal palgatööd ma olen teinud, aga eks seal tekiski see huvi, et elu lõpuni ei taha lihtsalt jääda sinna oravratasse, et pigem saada otsustada ise, et mis sa teha tahad, et ei peaks nagu raha pärast muretsema ja noh, minu pool on see, et ma tahaks lihtsalt raha võtta nii-öelda siuksest eluvalemist välja, et ma saaksin kõige muuga tegeleda, et noh, perekonnaga suhelda, sõpradega, hobidega, kui on soov noh, aasta aega mitte tööd teha, et mul oleks see võimalus olemas, et mitte, et ma midagi muudaks praeguse elu juures, et mulle väga meeldib, mis ma teen ja tõenäoliselt, kui mul oleks piisavalt raha, ma teeksin ikka samamoodi, aga lihtsalt, et mul oleks see kuklas oleks juba võimalus olemas, et ma teaksin, et mul on see variant. Kuidas mõttekaaslasi leida oli, et rääkida investeeringutest ja arutada, et oli see lihtne nagu või sa pidid ka mõningates seltskondades varjama, et ma olen sinna kuskile ühisrahastusse raha pannud või? Ütleme, mingil hetkel, siis kui ma alustasin, siis ei olnud liiga palju inimesi, kes sellega tegeles, et ma ühe sõbraga nagu vaikselt hakkasin nokitsema, et kuna me koos Robotexi korraldasime, et siis temaga saime esimesed investeeringud nii-öelda läbi räägitud, aga ega tollel hetkel nagu mul tuttavad ei investeerinud, aga noh, kui nüüd järgi vaadata viimase aasta jooksul, et siis on järjest rohkem on siuksid sõpru tuttavaid on hakkanud huvi tundma, et kuhu raha panna, kuidas seda teha ja nagu endal on ka rohkem huvi võibolla leida sellist mõttekaaslasi ja kellega koos kas investeerid või arutada. Mm-hmm. Väga äge, aga kui siis tullagi natuke rohkem tänasesse päeva, et täiesti sulle endale mugaval, nii-öelda mugavas formaadis, et milles su portfell siis koosneb, mis põnevaid asju seal peidus on? No hetkel seal on suures osas on kinnisvara, et ma arvan, et seal on kuskil 70%, et see on kõik soetusmaksumuse hinnalangul, et tõenäoliselt kui praegu nüüd turul kõik ümber hinnatad, siis võibolla see protsent kasvab, et sinna kuulub siis mul 3 korterit, mis on mul endal, me oleme siis teinud sõpradega siukse kinnisvarafondi, kus me siis ostame kortereid, teeme korda ja paneme üürile, et seal on meil selline 4 korterit hetkel ja siis on siuke jupikene maad Tallinnast natuke väljas, et mis ka loodetavasti kunagi seal hind tõuseb ja kannatab selle maha müüa. Mm-hmm. Ja ma arvan, et aktsiaid, indekseid, need paneks kokku, neid on mul kuskil selline 10%, et neid ma siis olen ostnud läbi Interactive Brokersi kasvukonto, 3. samba, et siuke investeerimiskonto, et ajutanud seal erinevate kohtade vahel. Ja siis on mul laenud ja võlakirjad, mis on selline, ütleks ma ei tea, alla 10% kindlasti, et siuke 7-8 võibolla. Ja näpuotsaga olen nüüd hakkanud võtma ka
iduettevõtteid juurde, et võib-olla selline 6-7%, et seda osakaalu ma vaikselt kasvatan, aga kuna ma ise selles valdkonnas töötan, et siis see tundub selline põnev. Ja üleend on siis juba rahas ja vist protsendikene on veel ühisrahastuses ka. Mm-hmm. Millist loogikast lähtuvalt sa oled just sellise portfelli endale täna üles kujundanud? Noh, ma ise isiklikult arvasin, et võib-olla see idu osakaal on sult suurem, kuna sa ise oled nii tugevalt sees selles vallas ja nagu selgelt sul on konkurentsieelis võib-olla teiste ees on ja et miks just näiteks kinnisvara poole kaldu hästi tugevalt? No, kinnisvara tundub lihtsalt minu jaoks üsna siuke lihtne, et kui ma alustasin, eks ma alustasingi ju ühirahastusest kõigepealt, et kõigepealt läksin sinna sisse, siis läksin aksatesse, siis läksin laenudesse, siis hakkasin kinnisvaraga tegelema ja kuna, no, kui vaadata, et kui palju tööd ma peaksin või kui palju vaeva ma peaksin nägema selleks, et mingit aksja investeeringut teha, et ma ei arva, et ma olen piisavalt, et mul on piisavalt viitsimist tegeleda näiteks aksete siukse fundamentaalanalüüsiga ja võrrelda erinevaid akseid oma vahel, et leida see sobiv ja neid õigeid ostukoht, et kinnisvaraga kuidagi, kui ma olen isel turul kohal, et mul see turutunnetus on hoopis teine ja tundub kuidagi üsna lihtne valem seal, et kasutada võimendust ja tekitada piisavalt tootlust. Mm-hmm. Aga nüüd kuna ma ise olen rohkem seal idu ettevõtetes sees, et noh, siis ma olen seda hakanud vaikselt kasvatama seal seda portfelli, aga kuna meil on suured ambitsioonid on siis kinnisvaras, et siis paraku enamus sääste läheb sinna hetkel. Mm-hmm. Ja ütlen siis, noh, kinnisvara on kogu aeg jooksvalt nagu olnud ikkagi ülekaalus võrreldes teiste varaklassidega või on see kuidagi hiljutine areng või? Jah, ütleme, et pärast esimese korteri ostu, ma arvan, et siis ta veel oli mul seal kuskil 30% peal, aga siis ta hakkas vaikselt kerkima ja nüüd on siis seal 70 peal. Mm-hmm, okei, okay. Noh, siis võib-olla lüpamegi äkki selle elukondliku kinnisvara üüri teemadesse rohkem peas siis, et... No selles vallas on mitmeid võimalusi, et teed sa Airbnb'd või sellist lühiajalist rentimist või pikaajalist rentimist või flippimist, millega, mis on sinu portfellistrateegia? No mul on kõik korterid, mis mul isiklikult on, kõik on pikaajalise üüri peal, et nüüd, mis me siin sõpradega koos ossime, et need on ka plaanitud kõik, et nad läheksid siis pikaajalise üüri peale ja ma olen küll proovinud Airbnb'd, mitte küll enda korteriga, aga endal maamajaga, aga seal tundub natuke liiga palju haldust, liiga palju tööd ja noh, seal on nagu keerulisem, ütleme sellist üürniku või elaniku siis leida või mitte isegi leida, vaid nagu teda hinnata, et kellega on tegu ja et noh, siis sa peaksid nagu kõik need inimest üle vaatama, et seda ma ei viitsiks teha. Mm-hmm. Võib-olla ma küsin äkki selle Airbnb-ga seoses, et ühine tuttav on ju teeb sellist asja, et nii-öelda on mingid Airbnb aldusfirmad, kes siis hoolitsevad selle eest, et nad garanteerivad mingisuguse Airbnb ürniku sul seal korteri, siis samal ajal ise pesevad voodipesusid ja mida kõik, et on sul kogemusi sellise formaadiga või mis sa sellest arvad? Ma arvan, et see on väga hea mõte selles mõttes, et pole mõtet ise nagu tegeleda, et kui sul ongi ainult üks Airbnb korter või kaks või noh, et ei ole mõtet endal aega kinni panna selle peale, kui teised pakuvad selleks teenust. Aga noh, ma ise kokku pole puutunud, et ma olen teadlikult ostnudki pikaajaliseks üüriks kortereid, et tõenäoliselt lühiajaliselt inimesed tahavad ikkagi kuskil kesklinna piirides või uuemates majades olla, et noh, me oleme teadlikult valinud pigem sellise pikaajalise üürniku profiili vaadates seda neid siis kortereid. Väga, väga hea põhjendus selles mõttes. Kus kohta sa neid korterid ostad, et Tallinnasse või Tallinnast väljaks poole või mis põhimõtete järgi? No meil on kõik on Tallinnas. Et, aga väljaks poole oleks odavam? Väljaks poole oleks kindlasti odavam, aga seal, kuna kahjuks turgu ei tunne, siis lihtsalt ei tahaks nagu pea ees sinna sisse hüpata. Võibolla kui mõni tuttav on selle ees, kes teab nagu turgu, teab, et seal on vaja, teab, millised on need hinnad, et liiga kõrgelt ei ostaks, saaks piisavalt hea üüri ja teab, et üürnik on võibolla siis kaaluks, aga hetkel, kuna no, ise olen eluaeg põhimõtteliselt Tallinnas elanud,
ja mul on, ma arvan, et Tallinnas üsna hea turutunnetus, et vähemalt nendes piirkonnas, kus ma tegutsen, et millised on need üürid, et millised on need kinnisvara seisukorrad, et palju peaks olema need ostuhinnad, et ma arvan, et see on siuke peamine, miks ma olen Tallinnasse jäänud. Milliselt linnaosaselt sa eelistad? No, eks ma eelistaks kesklinna, kui sinna mõistliku hinnaga saaks kortereid, et paraku seda ei saa. Eks siis ma olen tegelikult vaadanud sinna Kalamaja poole, ma olen ja Arsenali keskuse juurde, siis on Tondil on mul seal paar korterit ja ka Mustamäel. Ma olen kuulnud, et sellised kogenud kinnisvara investorid ütlevad, et kui korterit vaatama minna ja haiseb halvasti, siis lõhnab hea tasuvuse järgi, et oled sa nõus selle väitega? Jah, ütleme nii, et kui korter haiseb halvasti, siis küll, aga kui maja haiseb ka halvasti ja seal on võib-olla näha mõnda mitte väga viisakalt riides olevat inimest kuskil viina joomas, et siis võib-olla tasuks uuesti vaadata, et kas on hea koht ikkagi. Palju sa mingitele detailidele tähelepanu pöörad, et kui kaugel on pood või bussipeatus või jalgrattega pääseb ligi autoparkla või lihtsalt ikkagi põhiline on see asukoht, et kui Kalamajas heas kohas leiad, et siis juba läheb? Et... No, ütleme nii, et Tallinnas on praegu igal pool on piisavalt poode, piisavalt ühistransporti, koole, et kõik on, et seal ma arvan, et ei pea enam sellel nii palju rõhku panema, et see on võib-olla rohkem selline maapiirkondades. Ja võib-olla natuke linnast väljas, et tavast on see, et need piirkonnad, mis ma vaatan, mul on juba seal teada, mis seal on ja ma vaatangi puhtalt seda, et kui see asukoht on õige, hind on õige siis, ja maja seisukord on okei, et siis ma lähen sinna tehingusse. Mida tähendab maja seisukord on okei, et seisab püsti või just eile ehitatud? Ütleme, et mul selliseid eile ehitatud korterid ei ole, aga et noh, need oleks muidugi eelistatud, et mida uuem, seda parem muidugi. Aga kindlasti tasuks, või noh, mida mina vaatan, on see, et oleks ühistul, oleks midagi teinud seal ära näiteks. Et noh, on siis vahetanud mingid küttesüsteemid, katused, välisfassaadi, teinud sees mingid renoveerimisi, torustikud, et aru saada, et kas ühist on aktiivne või ole. Et ma arvan, et see on nagu pigem siuke olulisem koht. 7 korterit on sul... 3 endal, 4 kamba peale. Jah, 4 kamba peale, et 7 korteriga oled seotud, et 8. ostma hakkad, et mida sa oled selle 7 ostmise käigus õppinud, et kindlasti võid 8. ostmisel silmas? Ma arvan, et ma juba õppisin seda varem, et millised korterid ma tahan, aga pigem ongi seal see, et kõige rohkem võib-olla õpid seda, et alati tundub korteri hind hästi kallis, et noh, lähed kauplema seda 1000 või 2000 euri, et saada sealt alla, aga lõppude lõpuks, kui sa vaatad nagu eilsesse päeva, et siis noh, sa said ikkagi selle hea hinnaga kätte. Et näiteks ühe korter, mis me just märtsi algus ossime, oli vist kas 65 000 eurot ja nüüd me täna saime hindamisakti ja on 81 000 eurot, et noh, turg läheb, liigub üles, et alati tunduvad hinnad kallid, aga et tasub lihtsalt ära teha. Kuidas sa selle info nii ligi pääsed, et kas sa jälgid mingid kinnisvaraportaale, on sul ka oma kodumaakler, ja kuidas sa need korterid üles leiad? Tegelikult kõik korterid ma olen läbi siitide ja kinnisvaraportaalid ostnud, et ma olen küll maakleritele, tuttavatele maakleritele öelnud, et kui midagi leiad, antke märku, et kuna me siin aasta algus ossime hulgi kortereid, et siis me nagu püüdsime saada kõrvalt ka erinevad kortereid, aga noh, ma ütlen, et kõik, mis me siiamaani oleme ostnud, oleme kuskilt internetist ise üles leidnud ja siiamaani nagu toimib. Mis on selline hea korter on, et mitme toaga, kui suure, WC vannituba koos eraldi, köök elutoas eraldi? Ütleme, hea korter on pigem selline, mis on, et noh, oleneb, kas sa lähed ostma või kas sul on ehitustaust on endal olemas või ole, aga noh, meie läheme tavast ostma väikest kahetoalist korterit, mis on nii kehvas seisus, kui üldse saab olla, vähemalt korter seest. Maja peaks olema siis okei seisus ja noh, ütleme, me võtame täiesti pulkadin lahti kogu korteri ja teeme nullis selle ringi. Et noh, see, kuidas seal vannitoad, elutoad on,
et noh , ega seal väga palju vahet ei ole , et kui me niikuinii kõik seal lahti lõhume . Miks just nagu selline lähenemine või strateegia , et seal on paar põhjust , et üks on näiteks see , et kui ma need endale isiklikult korterid ostsin , et siis need korterid ma olen ostnud otse välja või noh , olen ära ostnud ja kohe üürniku sisse pannud . et aga praegu lihtsalt vaadates seda turuseisu , ongi see , et sul peab mingi eelis olema , et noh , muidu teeksid kõik seda , et ostaksid need korterid , paneksid kohe üürile , et me vaatasime lihtsalt , et ei ole hea hinnaga saada selliseid kortereid , mille sa saad kohe üürile panna , et ja otsustasime , et lähme hoopis teistpidi , et noh , seal on veel , tuleb juurde see ka , et kui sa korteri siis ära renoveerid , sa saad ta kõrgemalt ära hinnata ja saad pangast paremini , parematel tingimustel laenu siis . Okei , aga nüüd ütleme , võtate siukse korteri , mis on nagu noh , ikkagi vaevu seisab püsti , eks ole , noh , mõistagi teie peate siis selle kuidagi korda tegema , kas ise käite seal elektrit paigaldamas , veetorusid vedamas või on teil mingi meeskond selle jaoks ? No eks me teeme , osa teeme ise , osa teeb meil ikkagi meeskond , et me ise nagu otseselt ehitamas ei käi , vahepeal käime lammutamas , et meil esmaspäeval see lõbusam osa sellest tööst . no vot , esmaspäevalgi tassisin neid betoonblokke neljandalt korruselt alla ja aga tegelikult noh , eks meil on , üks mees on lihtsalt väga hea ehitustaustaga , kes on kõik enamus asjad ära orgunninud seal ja noh , meie käime lihtsalt peamiselt abiks talle . selles see teie konkurentsieelis siis seisnebki , et just. Ma kujutan ette , kui ma peaks ise võtma mingi täiesti räämas korter , et hakkama nullist seda üles ehitama , siis see oleks nagu nii miinusprojekt , kui üldse annab olla . no see võib minna kalliks jah , et meil on õnneks on teada jah , et kust võtta maaler , kust võtta torumees ja nii ta liigub . aga kuhu te selle piiri nagu panete , et noh , te võite ju seda korterit ju renoveerima jäädagi ja järjest paremaks teha , aga üür sellest ei tõuse , et kuidas te selle tasakaalu ära tunnete , et kui palju üldse tasub teha , et no me teeme alati või no ütleme , peamiselt teeme kõik ringi , aga me teeme ta ringi niimoodi , et ta ei ole ei kallis , ei odav , et me ei pane sinna luksusmööblit , noh , enamasti me paneme ikkagi sellist igemööblit või kui me kuskilt turu pealt leiame hea hinnaga mõne muu mööbli asja , me paneme selle sisse , et me ei tee kindlasti nagu mingit kehva asja , et aga ma arvan , et see on selline , ütleme , niisugust keskmist paneelika nii-öelda korterit , et mis on selline renoveeritud . mainisid seda jah , just praegu ka renoveerituse astet , aga olete enda jaoks tõmmanud mingi piiri ka , et noh , mis ikkagi võiks see hoone nagu vanus näiteks olla , et kas esimese Eesti aegne mingisugune kahekordne puumaja või ikkagi Nõukogude aegadest pärit mingi Hruštšovka või on mingeid eelistusi seal ? no ütleme , et enamus paneelikad jäävad sinna 65 aasta , no siis mingi 60-65 , et kuskilt sealt on enamus korterid meil , et noh , mida uuema sa saad , seda parem on , aga enam-vähem sinnakanti hetkel on jäänud . Et need on lihtsalt korterid või need on majad , kus saab nagu kõige paremat tootlust , et vähemalt praegusel hetkel . Okei okay. Tahaks natuke pinnida veel selle nurga alt , et tuttavatelt ja olen kuulnud , et noh , mõned lähenevad ka näiteks sihukese strateegiaga , et selle asemel , et osta mingi väike korter , kahetoaline , ühetoaline , siis võetakse mingi suur korter , ma ei tea , viietoaline ja siis tubade kaupa nagu renditakse välja ja siis saab ka noh , nende sõnul päris okei tootluse kokku , et on sul kogemusi sellega , on sul mingeid mõtteid , arvamusi ? Mul on mõttes olnud see kunagi ammu , et ma tean , et see Peeter Pärtel tegeles sellega kõvasti , aga mul endal nagu , mulle ei tundu see asi , millega ma viitsiks tegeleda , et seal on jällegi , et kui sa hakkad neid ühe toa kaupa välja üürima , siis enamasti on sul seal kas üliõpilased , üksikud inimesed , et ma olen pigem vaadanud seda , et mul oleks võimalikult vähe haldamist , ja aga samas , et need korterid oleksid likviidsed ka , et vajaduselt , kui noh , kui ma näen paremat võimalust , ma saan välja vahetada . Et ühesõnaga väiksematel korteritel siis mõistagi on parem likviidsus ? Ma usun küll jah , vähemalt kahetoalistel yeah. . Rahaliselt kinnisvara investeeringud minu meelest neid tasub ainult teha siis , kui laenu kaasata , et kuidas sina neid diile kokku paned ? No eks
nüüd on vaikselt tekkinud selline ärilaenu võimekus, et ma arvan, et see on selline hea koht, aga näiteks viimasel fondil, mis me tegime nüüd, et sõpradega, et siis oligi, laenasime tuttavalt lähtsalt kokku rahad, andsime nendele sellise üsna hea intressi ja vaikselt sellega me siis opereerime, et enamik üüritulust läheb intressi ja maksatakse? Mitte päris, ütleme, et ikkagi oleme seal plusspoolel, aga eks seal ongi see, et natukene peab olema seda tegevust, et saada head parematel tingimustel siis pangaga refinansseerida, et see ongi, et kui tõstame korterite väärtust, et siis meil on võimalik sealt ka ära finansseerida need pangaga. Sa oled mitu korda on öelnud, et sõpradega oleme teinud, et 4 sõbraga kolmekesti teete, et 3 sõpra, 3 arvamust, et kuidas siis seda kinnisvarasta niimoodi on? No tegelikult meil on üsna lihtne see, et me oleme kolmekesti, noh, enne kui me hakkasime koos tegelema, et meil oli 3 peale 10 korterit ja me mõtlesime, et noh, ja üsna sellised sarnased korterid ja mõtlesime, et miks nagu käia turu peal üksteist üle pakkumas, et kui me võime nagu panna rahad kokku ja teha kiiremini koos. Ja noh, ma arvan, et me jõudsime üsna kiiresti konsensuseni, et millised korterid osta ja noh, algus me otsime võibolla rohkem sellest avatud meelt, et kuhu korterid vaatasime ja et noh, üks teadis ühte piirkonda, teine teist piirkonda ja vaikselt oleme niimoodi kuidagi selle kokku pannud. Kas sul juba näiteks sellist tunnetust on ka tekinud, et nagu kolmekesi koos jõuate kaugemale, kui iga üks üksind oleks jätkanud? Kindlasti, et eks iga ühel on sellised oma tugevused, et kellel on parem turutunnetus, kes suudab paremi raha kaasata, kes teab rohkem ehitusest, et meil kuidagi on selline hea kooslus seal. No, te olete mitu korterit koos ostnud, et mille üle te kõige rohkem vaidlete? Ma arvan, et me ei vaidlegi liiga palju, et meil ongi see, et kui on mingid ehituslikud küsimused, siis üks mees enamasti otsustab, võibolla küsib natukene kellegi arvamust. Teispidi, kui on mingi sisustusküsimus, siis mul üks teine sõber vaatab ringi, et mida osta. Et, no, me anname üksteisele üsna vabad käed, et ei ole mõtet kolmekesti igat otsust teha, et noh, tavaliselt me korteri ostul, me ikkagi vaatame, et kõik kolmekesti oleks kas mingil määral selle korteri üle vaadanud, kas või siis video teel, et selle me enamasti otsustame koos, aga kõik muu on nagu, noh, meil on üsna suur usaldus, kuna me oleme kõik juba varem seda teinud ja teame üksteist ka, et sealt ma arvan, et jah. Ja. Aga mis numbrit te seal Exceli tabelis vaatate, et see ostusoov tekiks? No meil on enam-vähem nii, et me vaatame, et kuskil objekti tootlus võiks jääda üle 7%, et noh, ja vastavalt võimendusele selle saab siis tõsta seal üle 10%, et noh, 10-12. Kas see sisaldab ka korteri hinnatõusu? Ei, see ei sisalda. Ja ta on üüritootlus? Üüritootlus, jah. Mida veel? Noh, ma ütlenki, et peamine asja, mis me vaatame, võibolla ongi sellisel puhul ongi hind. Et kui hind on okei, kui asukoht on okei, kui maja on okei, siis me ja noh, kõigilt on nii-öelda accept olemas, et siis me selle korteri ostame. Aga sellistel detailidel, et noh, ma ei tea, toimib korteri ühistu, mitte toimib korteri ühistu, on sellel kokkuvõttes mingi roll või tegelikult ei ole, et kui tahate ka seda korterit saada, siis? No ütleme, et ta on selline nice to have, et kui seda ei ole, ja tehing on muidu väga hea, no, siis võib kaaluda, aga enamasti sa tahad ikkagi, et kuna need majad on ikkagi vanad, sa tahad, et need oleks korda tehtud, vähemalt näeksid viisakad välja, et siis see ühistu peaks mingilgi määral toimima. Kui pihti sellega kokku puutud, et lähete korterit ostma ja siis öeldakse, et jah, me siin eile rääkisime, et maksab 60 000, aga just täna kes keegi, kes on nõus 65 000 maksma, aga ma hea meelega müüks teile ka 65 000. Jah, eks otseselt võibolla niimoodi päris ei olegi meil öeldud, et kui me korterit ostsime, siis me olime sellest hästi aktiivsed, et tavast kui mingi korter müügil tuli, et me olime enamasti esimesed vaatajad, ja meil on juba, oli varasemalt kokku lepitud oma vahel, et kui korter sobib, me oleme koha peal käed, et ja selle hinnaga või siis natuke odavamalt, kui pakutakse.
naabrite eluviisiga niimoodi tuttavaks ei saa ju , et paraku ei saa jah , et mul esimese korteriga muidugi oligi nii , et maakler kui käis näitamas seda , et üürile panna , et siis ütles , et seal näiteks naaber oli kõvasti viiuliga kääksutanud , et no eks see ikka tuleb ette , et kui me seal koha peal võib-olla ei kuule , et mis nii-öelda naabrid teevad , et siis enam üldjuhul me nagu selle ära ostame . Tuli , olemegi nüüd vaikselt jõudmas siin nagu riskide juurde , et eks ju sul on sellised pikaajalised üürilepingud , et kuidas sa need üürnikke leiad ? No oma korterist ma enamasti olen otsinud ise , et ma ei ole isegi neid kuskil portaalidesse pannud , ma olen tavaliselt pannud Facebooki , et ja sealt on nagu üsna kiiresti ja hästi tulnud üürnikud . Kuna noh , mul on enamus on või mul on vist kõik inimesed on välismaalased , kes mult korterit üürivad , et neid on kuidagi minu jaoks on nagu üsna lihtne leida , et või noh , nad leiavad ise korteri ülesse ja kuna paljud ei taha lihtsalt välismaalastele üürile anda korterit , kun noh , on seal siis keelebarjäär või midagi muud , et minu jaoks on see üsna selline lihtne . Aga nüüd me oleme hakanud kasutama maaklerit , et kuna lihtsalt endal võib-olla aega ei ole nii palju . Miks välismaalane on hea üürnik ? Mulle tundub , et noh , seal ei ole võib-olla isegi vahet , et kas ta on välismaalane või ei ole , mul on lihtsalt kuidagi sattunud välismaalased , aga nad tunduvad üsna sellised tänulikud , et sa võtad neid nii-öelda oma koju vastu , et ma arvan , et see ongi üks selline põhiline põhjus . Kuidas sa seda taustakontrolli teed või kuidas sa tagad , et kui see üürileping läbi saab , et sul nagu pommiauku järgi pole jäänud ? No ega seal on kindlasti mõningaid asju , mis sa saad teha , aga lõppude lõpuks on ikkagi see üürnikus kinni . aga noh , eks krediidiinfot vaatan inimesele sügavalt silma , vaatan , et kas tundub normaalne inimene või ei tundu . Et enamasti , kui ma korterit näitamas käin , siis ma uurin inimese kohta piisavalt palju , et millega ta tegeleb ja miks ta näiteks Eestis on ja miks ta korterit otsib ja nii edasi , et sealt saab tegelikult päris palju infot inimese kohta ja sa , noh , ma usun , et mul on üsna hea selline inimeste tundmise oskus , et ma saan aru , et milliste inimestega on tegu . Nüüd sa oled maaklerile seda delegeerimas ? No seal ongi lihtsalt see , et kui juba mahud lähevad suuremaks , siis lihtsalt ei jaksa kõigile näitamas käia , et esimeste korteritega oli nagu seda lihtne teha , aga jah , kui sa sõidad võib-olla linna ühest otsast teise selleks , et korterit näidata ja seda pead mitu korda tegema , et pigem jätan selle siis professionaalidele , et . Sinu kogemusel , et on vahet ka , et kas siis üürida IT-spetsialistile või ehitajale ? Mul pole ehitajaid olnud veel , et mul on siin küll IT-spetsialiste on olnud ja erinevates muudes näiteks startupides töötavaid inimesi ja tudengeid , et ma ütleks , et tegelikult ma ei näe , et oleks nagu väga suur vahe , et kui inimene on normaalne , siis ta on normaalne ja küsiks võib-olla teise nurga alt , et kas see on mingisugune riskigrupp või mingi kontingent rahvast , kellele sa kindlasti korterit ei annaks ? Ma ei välista mitte kedagi , et võib-olla sellised inimesed , kes tulevad kohe näiteks alla küsima hinnas , et ütlevadki , et nii , et kas on võimalik saada , ma ei tea , 50 eurot kohe alla , et see on näha , et kui ta juba tuleb sellist asja küsima , et siis tõenäoliselt ta ei ole sellise võib-olla parima maksevõimega , et noh , kui mul on veel muid variante seal ja noh , ega ma tegelikult kuidagi ei diskrimineeri , et ma enamasti püüan ikkagi kõigile ära näidata ja vaadata , et kes on lihtsalt normaalne inimene , et mul on seal üksikuid meesterahvaid ja noh , paarikesi ja kõik , et kõik on siiamaani väga , väga toredad . aga välismaalaste puhul ikkagi see taustakontrolli tegemine on keeruline , sest Google'is võib olla miljon inimest sama nimega , et sa siiski põhimõtteliselt sellele ühele kokkusaamisele siis põhined oma üüriotsustel ? Põhimõtteliselt küll jah , et ma vähemalt siiamaani , et siis kui ma ise korterid välja andsin , et siis ma puhtalt küsisingi inimese tausta kohta , millega ta tegeleb ja kõik see ,
et ma arvan, et sealt ma sain lihtsalt päris hea info kätte inimese kohta. Kas kasutad sa mingisuguseid, ütleme, kiindlustusteenuseid ka juhuks, kui, ma ei tea, korteris midagi jamasti läheb suurem veeavari või üürnik mingisuguse jamaga totaalselt hakkama saab? No kõik korterid on mul kindlustatud, et noh, seda nõuab ju pank tegelikult ja noh, endal on ka turvatunne, aga noh, nüüd me oleme näiteks hakkanud kasutama rendinit, et see annab meile veel lisakindluse nii-öelda, et kui korteriga peaks midagi juhtuma, et jah, et pigem karta kui kahetseda, ma arvan. Siit kui korteriga peaks midagi juhtuma, et mis sul need humoorikamad juhtumised on olnud, et ta tavaliselt ikka kinnisvarainvestoritel neid jaguga? No ütleme, et mul tegelikult otseselt korteriga vist ei olegi väga midagi juhtunud, et mul on kõik üürnikud üsna normaalsed olnud ja kuna ma alles 2018 alustasin, et mul ei ole väga palju just üürnike vahetunud ka, et viimased korterid ma olen just eelmisele aastal ostnud ja või sellel aastal, et siia ma olen kõik üürnikud sees, et vahepeal ma olen küll vaatamas seal käinud, kui on vaja midagi vahetada olnud või midagi, aga tundub, et ei ole väga midagi seal poolt juhtunud. Kui tihti sa käid kontrollimas? Ma otseselt nagu kontrollimas ei käi, aga kui näiteks öeldakse, et kuule, et meil oleks vaja mingisugune asja ära vahetada või midagi uut lisada, et siis ma nagu enamasti püüan ennast sinna kaasa sokutada korraks, et vaadata, visata pilk peale. Aga noh, siiamaani ma saan lihtsalt üürnikega üsna hästi läbi ja ma ei näe nagu põhjust, miks ma peaks käima vaatamas, et mis nad seal teevad. Kui tihti tuleb näiteks naabritelt kõnesid, et tehke mu üürnikega midagi, et koe raugub ööd ja päevad läbi või midagi taolist? Ei ole kordagi olnud, et siiamaani kõik üürnikud on head olnud. Kui palju aega kulub raha kätte saamisel? Ei kulu. Ütleme, et kõige esimene üürnik, kes mul oli, ta oli kuu aega mul sees ja esimese kuu raha ma sain kätte ja siis tei sealt edasi paraku. Ma pidin ikka väga pikalt pinda käima, et sealt raha kätte saada ja siis ta ka välja kolis. Aga praegu on pigem on üürnikud kirjutavad mulle, et kuule Mart, et täna juba 15, et sa pole mulle arvet saatnud, et no, siis ma saadan neil arve, et pigem hoiavad nad näppu pulsil, et tahaks igal ajal ära maksta. Mõni kannab veel üüri ette, enne kui ma jõuan üldse arvet esitada, nii et tuleb kõik ette. Ideaalsed üürnikud selles mõttes, et tulevad ise kohe sularaha näpus ja absoluutselt. See puuküürniku mõiste on sulle ka tuttav? On ikka. Et ole, kuidas selleks valmistud või on sul see kogemus ka juba käes, et ega ei saagi väga valmistuda, et pole kogemust olnud, et pole sellist probleemi olnud, et ma arvan, et siiamaani on nagu jah, kõik on hästi läinud. Kui oluline on hästi koostatud üürileping või see pigem on ikkagi sümboolne? Et ma arvan, et jah, et see üürileping sul võib olla kui tahes hea, et lõppud lõpuks määrab ikkagi rolli, kellega sa või kes sul see üürnik on, et noh, me olemegi kasutanud rendini lepingut, et noh, see on professionaalsete juristide poolt koostatud, et me ei pea ise hakkama vaeva nägema, et seda teha. Siis võibolla üks äkki flow, mille tahaks suga läbi käia, et ennast tulnud nagu huvitab just siuke projekti leidmise teekond, kuni siis ütleme, sa leiad mingi projekti, kuni siis selleni, et reaalselt üürnik olib sisse. Mm-hmm. Et mainisid kv.esiti24 ja muud analoogsed platformid. Mm-hmm. Mille vaatamise tutvumisega sa üldse nagu alustad? Oletame, et leidsid kv.est nagu selle potentsiaalse projekti. Mm-hmm. Mis sa esimesena üldse vaatad? Mis filtrid sa peale paned? Ütleme, hakkame isegi niimoodi peale. Ma võtaksin sealt veel isegi sammu tagasi, et kuna me siin näiteks sõpradega koos ostame, et siis me esialgu arutame oma vahel läbi, et palju me neid korterid tahame osta, et juba sealt, et kui me ostame neid mitu tükki, siis on see, et sul üks korter võib natuke kallim olla, teine natuke odavam ja sa saad lõpuks selle keskmise hinna kätte. Et kui ma eraldi endale vaataksin, siis ma püüaksin ikkagi seda kõige madalama otsa korterit saada. Aga enamasti me oleme vaadanud lihtsalt, et hind klapiks, et
on ta siis mingi 60 000, 65 000, 70 000, noh, vastavalt korteri astmele. Vaatan, panen paika piirkonnad, et noh, me oleme jätnud kõrval enamasti Lasnamäe ja Õismäe, et igale poole mujale me hoiame nagu silmad lahti. Ja kui seal on selline korralik kahetoaline või vähemalt korralikus majas, et siis me, noh, ja hind klapib, et siis me oma vahel seda põrgatame, aga me, tegelikult me juba enne korterit ostma minnes või enne vaatama minnes, me tavast paneme paika, et kas me oleme valmis ostma seda ja mis hinnaga, kui just ei tule midagi seal korteris ette, mis on nagu täiesti selline, mida ei piltidelt võib-olla polnud näha. Mm. Aga miks Lasnamäe Õismäe radarit välja jäävad? Ei tunne turgu lihtsalt. Et, ma tean, et kindlasti on võimalik väga head raha teenida Lasnamäel et seal, või Õismäel, et teha seal ägedalt projekte, aga kuna ma lihtsalt turgu ei tunne, ma ei tea seal neid hinnaklasse, et paraku siis ta jääb mul välja. Mm-hmm. Okei, okay. Ja siis ütleme, paned enda mingisuguse alguse gameplani paika, mis siis edasi saab. Kõne omanikule lähete kohale, kolm kampakesi kujundate oma mingi sisemise arvamuse. No, pigem ongi see, et me saadame selle oma vahel ringi, et tegelikult ongi, olemegi kokku leppinud, et me lepime juba enne vaatamise ära ja püüame vähemalt kahekesti kohale minna, et siis vajadusel siis kas on kolmas ka juures või on ta video vahendusel ja põhimõtteliselt me oleme juba varem kokku leppinud, et mis hind oleks see maksimaalne, millega me ta ära ostaks ja et kui kõik klapib, siis me lähme ja võtame ära. Mm-hmm. Ja siis hakkavad edasi mingid, ma ei tea, pangaarutelud ja sellised asjad peale. No me oleme praegu kasutanud erarahastust, et me pole panka tehingutes kasutanud, et puhtalt sellepärast me jõuame kiiremini tehingusse tänu sellele, et kui me ütlemegi, et meil on kohe raha olemas, võime kas või omme notarisse minna, et enamasti küll seda ei ole, et enamasti me ikkagi siis kui me oleme käed löönud, et siis me hakkame raha otsima alles osaliselt, et aga jah, sealt see pall veerema läheb. Mm-hmm. Siis käite notaris ära, korter on teie, siis on selgub see ägedam pool, et omanikud saavad lõhkuda ja outsourcedud inimesed saavad ehitada. No tegelikult, eks me ise väga palju lõhkund ei ole, et natukene lõhkund, pigem ongi see, et abistavad tööd, et siis kui on vaja mingisugust prahti ära viia või on vaja materjali tuua, et siis me oleme nagu ise teinud seda, et noh, kuna näiteks ma elan ühele korterile hästi lähedal, et mul on seal hästi lihtne see kaar autostat asjad peale viia ära, et kui see, et kellegile maksta mingi 50 või 100 eurot. Et noh, eks olegi võibolla selline esimeste ühiskorterite asi, et kõigepealt vaatame üle, et kuidas need projektid meil lähevad ja käivad, et võibolla siis lõpupoole enam ise väga palju käsi külge ei pane. Ja mis siis edasi saab? No siis läheb ehitus käima. Et noh, praegu näiteks me ehitame korraga paralleelselt 3 korterit, et eks siis seal tulebki majandada, et kuhu läheb maaler, kuhu läheb torumees, kuhu läheb elektrik ja et kui see on nagu ära majandatud, et siis on juba sisustamine. Mm-hmm. Aga kui palju teil on seda juhtunud, et ütleme, võtan laest mingi numbri praegu eeldat, et remondi eelarve on 10 000 eurot per korter. Mm-hmm. Ja siis noh, tegelikult tuleb mingi 25. Päris nii suuri käär ei tule, et pigem on see, et sa pakud, et see on näiteks 13 000, aga see tuleb võibolla 15,5, et noh, niimoodi on olnud, aga et nii suuri käär pigem ei ole, et noh, tegelikult ehitusmaterjalid innad on teada, töö innad on teada, et võibolla jah, natukene ta siia sinna liigub, aga mitte oluliselt. Mm-hmm. Et ütleme, selliste riskide otsa, kas te ei ole jooksnud või lihtsalt sellised riske ei olegi, kus nii-öelda mingi väga peidus kuskil midagi, et sa üldse ei oskagi arvestada ja siis pärast lihtsalt kõik eelarved on lõhki. No meie ei ole jooksnud, jah, aga no, Excel tuleb ette, et kui ei oska vaadata võibolla kohe, et kas sa pead aknaid vahetama või välisust vahetama või noh, et eks kõik asjad maksavad lõppude lõpuks. Ja, aga jah, me nagu piisavalt hästi suudan, ma arvan, korteri peale vaadata, öelda, et mis see ehitushind võib olla seal. Mm-hmm.
aga mis on võib-olla niisugust kolm kõige suuremat aspekti , millele tähelepanu pöörata , kui nüüd , et ütleme , mina näiteks lähen ka Räämus korterit ostma ja siis võtan plaaniks , et hakkan seda renoveerima , siis mis on niisugused kolm kõige kulukamat artiklit või kuluartiklit või elementi , millega ma peaks arvestama ? No võib-olla seal on , noh , tulekski vaadata , kui sa pead välisukse vahetama , noh , see on juba niisugune 1000 eurot juurde , kui sa , kas sa pead lage tegema , see on üks selline kallim kuluartikkel , et kui sa ostad näiteks korteri , millel on vannituba korras , suurepärane , et kui on korda tehtud või on köök näiteks korda tehtud , aga noh , ütleme , et väga palju sealt asju ei ole , mille pealt võita , et pigem ongi see , et kui sa tead , et sa teed niikuinii kogu remondi , siis pigem proovi see korter hästi odavalt saada kätte ja minna seda nagu tee täielik renoveering sinna . Mis on üldse niisugune , ma ei tea , normaalse remondi suurusjärk rahaliselt , saab üldse üldistada niimoodi või ? no kui me võtame näiteks kahetoalise väiksema paneelika korteri , et eks ta sinna kuskile 12 000 kuni 15 000 kanti jääb umbes . Okei , väga hea info juba , sain targemaks . mis on nagu , kui sina vastutad , et Excelis ka numbrid kokku jookseksid , et mis see proportsioon umbes on , et kui palju omafinantseeringut ja kui palju laene , et oleks nagu mõistlik ja saaksite selle üüritootluse kätte , et ? no ütleme , et me oleme proovinud hoida oma osalust kuskil niisugune 30% juures , et noh , vastavalt vajadusel ta kõigub , et noh , eks me paneme igakuiselt ise raha juurde ka sinna , et seda oma osalust tõsta , et noh , panga silmis on , oleks vaja 70% või 30% oma osalust siis minimaalselt , et umbes sinna kanti me sihime , noh , et ma arvan , et siis on tootlused meil piisavalt head . mis see ajaliselt siis teeb , et sellest , ütleme nii , et korteri ostuhetkest kuni üürniku sisseasumiseni , et kaua umbes aega läheb ? ma arvan , et see on üks võib-olla selline 2-3 kuud on see protsess , et oleneb korterist , et kui seal on võib-olla mingeid lubasid vaja , et noh , näiteks mõni kandvasse seina , näiteks mõni ava teha , et sellised asjad võivad natukene pikemalt aega võtta , aga enamasti ma arvan , et selline 2-3 kuud . Kui lihtne , sa ütlesid , et sul on , eks ju , välismaalastest üürnikud , et seal on juba natukene , eks ju , et osad ei võta neid üürnikke , aga mis põhjusel nagu mõned üürnikud tulemata jäävad , et miks sa ütled ei , et ma seda korterit ei võta , et ? ma arvan , et kui korteril lihtsalt ei ole piisavalt ilusa väljanägemisega , et noh . mõni diivanipadjake on kuskil puudu või ? ma arvan , et pigem see on nagu selline üleüldiselt , kui korter on väsinud , et noh , mul endal on ka selliseid kortereid , et kus ma tean , et kui üürnik välja kolib , et siis ma lähen sinna kindlasti seda renoveerima , et noh , mõned korterid lihtsalt on sellised väsinumad , et sellest ma usun , et saavad kõik aru . Võib-olla üks kinnisvara seisukohast ülioluline teema tahaks veel ära katta sinuga , et kui mõelda tagasi aegadele , mil sa täiesti alustasid ja tegid oma esimesed 2 tehingut , kas mõistlik on tegutseda läbi ettevõtte või eraisikuna või kuidagi mingi kombinatsioonina sellest või mis su nagu praktikad ja soovitused oleks ? ma arvan , et see oleneb täiesti inimesest , et kas tegemist on inimesega , kellel on palgatulu või on tegemist inimesega , kellel on siis kes pakub näiteks mingeid konsultatsiooniteenuseid , esitab arveid , et vastavalt sellele tuleks nagu seda planeerida . et kui sul on näiteks palgatulu ja kodulaen võtmata , elad võib-olla ise üürikas , noh , miks mitte osta endale üks korter , mille sa üürid ise välja . või kui sul on juba kodulaen võetud , võtad näiteks kodukapitalilaenu , et kui on võimekust . et seal erinevaid variante on , aga kindlasti nagu kui korterit välja üürida , et siis tasuks seda teha ettevõtte alt , et isegi kui korter kuulub eraisikule , et siis tehagi selline tasuta kasutamisele andmise leping siis eraisiku ja ettevõtte vahel , et ettevõte siis saab kõik tulud ja maksab seal kõik kulud . et aga jah , ja aga kui tahad juba suuremalt teha , et siis ja sul tuleb näiteks mingisugust tulu tuleb veel näiteks ettevõttesse , et siis tasuks kindlasti hakata ärilaenude peale vaatama . mitu eluaseme laenu sul endal on ? mul on üks kodulaen , et ülejäänud on kõik on ärilaenud või siis erakapitalil põhinevad laenud . siis ma mõtlen nagu alustamisel , et ma olen aru saanud , et meie pangad on selles mõttes nagu paindlikumaks läinud , et sa saad neid eluasemelaene rohkem võtta
ja isegi kui sa sealt mõne üürile annad , sa neid enam ei eruta , et nad isegi võtavad selle üüritulu sinu sissetulekusse nagu arvesse . vähemalt ma olen osades pankades seda juttu nagu kuulnud , et kas see sinu kogemusel vastab tõele või oled sa seda ise kasutanud ? ütleme nii , et suuremad pangad vaatavad ikkagi seda , et sul tuleb nii-öelda see panga laenumakse kaetakse mujalt ära või siis vähemalt on sul natuke aega seda üüri juba tiksunud seal , et ja laenulepingud sees juba mõnda aega olnud , et sellega saaks arvestada selle tuluga . aga ütleme , väiksemad pangad või sellised kasvavad pangad , et nad vaatavad ka seda , et kui sa saad lihtsalt üürniku sisse ja et projekt on hea , et siis miks mitte . Kui lihtne või raske on üldse nagu pangast projektiga läbi saada , et ma ei tea , kas sinu jaoks on see nagu lihtne , lähed selgitad ära , õiged dokumendid letti , nemad teevad kiire analüüsi uksest välja ja tehtud , või on seal niisugust nagu närvi söövat momenti ka , et võib veel vastu taevast lennata ? no eks esimene kord , kui oli , et siis ma nagu päris täpselt ei teadnud , mis ma teen . et ja siis mulle kohe ei antud ka tegelikult laenu , öeldi , et ootame ikkagi majandusaasta aruande ära . et seal mul läks nagu natuke aega , aga nüüd on juba enam-vähem on teada lihtsalt , et millised on , peavad need võlakattekordajad olema ja palju sul , et panka minnes , et ma juba enam-vähem tean , et millised need tingimused seal on ja millal laenu antakse . aga eks enamasti me ikkagi räägime pankadega varem läbi juba endal plaanid , et kuidas meil on plaan mingeid korterid soetada , mis hetkel refinantseerida , et noh , tasub panka nii-öelda algusest peale pildis hoida . Kas sa suhtled paralleelselt mitme pangaga või sa oled nagu jõudnud , nagu öeldakse , kodupanka ? ma suhtlen mitmega , et lihtsalt sellepärast , et erinevatel pankadel on erinevad tingimused , mõnel näiteks väiksemal pangal võib-olla saavad teatud laenumahud täis , et ei antagi enam näiteks korteritele laenu või et noh , tasub ikkagi hoida avatud meelt , et noh , mõnikord näiteks tasub refinantseerida , et saada seda oma kapitali kätte korteritest , et kui ongi võib-olla alguses pidanud panema 40% oma kapitali , et siis refinantseerides teise pankas saad , piisab , kui on ainult 30%. Me rahast räägime , et räägime ka sellest poolest , et ole hea , õpeta meid , kuidas üüri hinda tõsta . ma arvan , et üüri hinda tasub siis tõsta , kui üürnik välja kolib , et ma ei tõsta hinda tavaliselt siis , kui mul üürnik sees on , et me oleme hinnas kokku leppinud ja mul on küll lepingutes on sees , et ma võiksin seda teha , aga ma arvan , et seal noh , meil on mõlemal on nagu , et kui mul on hea üürnik , kes maksab ilusti ja mul numbrid jooksevad kokku , et mul ei ole vaja seda tõsta . et pigem jah , siis kui üürnik välja kolib , siis ma hindan olukorra üle ja vastavalt vajadusel tõstan . sa eelistad pigem tähtajalisi või tähtajatuid lepinguid ? pigem tähtajatud , ega seal lõppude lõpuks liiga suurt vahet ei ole , et kui ikkagi üürnikul on tähtajaline leping ja tahab varem välja kolida , et ega ma kedagi jõuga kinni ei hoia . aga kas sul ei ole ette tulnud näiteks olukorda , kus noh , mõtled , et okei , tõstan siis , kui järgmine üürnik sisse tuleb , on ju , aga noh , keegi elab sul ikka nagu mitu aastat seal , siis samal ajal noh , teisest küljest nagu üürihind jääb samaks , aga inflatsioon teatavasti , et sinu tulusus justkui ju langeb . Seda küll jah , aga vaadates praeguseid näiteks üürihindu ja enda kortereid , et ma tean , mis mul need korterid väärt on ja noh , ma arvan , et nad on üsna seal sellisel turupiiril , et hetkel mul sellist vajadust pole lihtsalt tekkinud . kes väga hästi oled osanud alguses hinnastada kohe . no eks need üürihinnad on tegelikult alla läinud praegu , et seoses nüüd selle kriisiga ja et ja nüüd on kõik inimesed hakanud endale järsku kinnisvara soetama , et tänu sellele need hinnad on lihtsalt alla läinud ka , et kuidas sa näed , ütleme , ärimudeli perspektiivi , et kinnisvara hinnad tõusevad ja üürihinnad langevad ? ütleme , et kehv on küll see jah , et enam ei ole võib-olla nii häid objekte saada , aga eks ma olen ise hakanud ka vaikselt vaatama , et võib-olla natukene kinnisvaraarenduse poole et võib-olla sealtpoolt annab siis midagi teha tootlikumalt veel . et üürimaja ehitada ? kas üürimaja , võib-olla mõni arendus , et eks ole näha . kui noh , ütleme ongi praeguse olukorra kontekstis isiklikust huvist , et sa küsin , et olen kuulnud lugusid , kuidas noh ,
kinnisvara minnakse ostma selle hüpoteetilise rahaga, mida kunagi sügisel kuskilt pensionifondist kätte saadakse, siis see maksuks, eks ole. Mm. Et kui sa võrdled näiteks ütleme aasta, kahe aasta tagust aega võrreldes tänasega, on raskem jaole saada, ei ole raskem jaole saada, kuidas sa hindad? No selles mõttes hinnad on kindlasti kasvanud ja ja on rohkem huvilisi, aga selles mõttes ma vaatasin täna näiteks huvi pärast portaalis ringi, ma leidsin vähemalt 3-4 objekti, mida ma oleks valmis vaatama minema ja võibolla ka ära ostma, et ma arvan, et ikkagi leidub neid, et lõpud lõpuks ongi see on selline nagu numbrite mäng, et kui sul numbrid jooksevad kokku, et siis tasub minna. Kui tihti ikkagi sa selle peale mõtled, et jah, mul siin numbrid tulevad kokku 7-8% üüritootlust, aga ma ei tea, mõne võlekirjaga või ühisrahastuses või äkki krüptomaailmas ikkagi teeniks rohkem, et... Ja ei, eks seal tegelikult nii ole, aga kuna kinnisvara on puhtalt võimenduse peale ehitatud, et siis see objektitootlus ja selline omakapitalitootlus, et need on väga erinevad, et on kortereid, kus on objektitootlus on võibolla ongi 7%, aga sul omakapitalitootlus on seal 14-15%, et ma olen igal juhul sellist seda paremat varianti, kui panna raha võibolla mõnda dividendi aksjasse ja püüda sealt seda kätte saada. Et kui sa saaksid aega siin mõned aastat tagasi keerata, siis sa teeksid ikkagi sama teekonna läbi? Ma arvan, et ma teeksin üsna sama teekonna, jah. Et see on päris palju õpetanud ja ma ei usu, et ma liiga palju midagi muudaks. Ja mis see kõige suurem õppetund on olnud? Kõige suurem õppetund on võibolla see, et mitte minna tehingus, kus ei ole sellest kindlalt ostja, kindlalt müüjat. Kunagi... Kõige esimene korter, mida ma tahtsin osta tegelikult, oli üks ühetoaline korter Kristiine keskuse juures ja see oli selline 25 000 eurot kunagi maksis. Et me tahtsime lihtsalt hästi odava korter endale osta, sõbraga kahe peale ja välja üürida. Aga me nägime see, eks seal muidugi punalipuke oli kohe põlemas siis, kui me leidsime selle korteri okidokist. Aga me mõtlesime, huvi pärast lähme proovime, et äkki sealt õnnestub, aga lõpuks tuli välja, et seal oli selline liba maakler vahel, kes siis võttis ostjalt broneeringu rahad ära, et õnneks me piisavalt arukad olime, et me tegime lepingu, et me saame seda korterit kasuta enne kui päriselt see meil ära müüakse, et seal oli mingid pärimisprotsessid ja asjad käimas, et ütleme, et päris plussiga ma sealt välja ei tulnud, aga saime kõva õppetunni. Siis selle nurga alt tahaks küsida veel, et kui ma tahan hakata kinnisvaraga tegelema, praegu nüüd kuulasin podcasti, vaatasin saadet ja tahaks teekonna ette võtta, et millistest materjalidest ja ressurssidest on sulle hästi palju abi olnud ja mida sa kindlasti soovitaksid teistele? Ma arvan, et üks peamine asi ongi see, et lihtsalt lugeda selle kohta, et kas või kus kohast, mida? Kas või Roosar raamatuid, et seal on ka hästi välja toodud kuulata podcaste, nagu me siin oleme investeerimisklubi podcastid, investeerimisraadiot, kinnisvara jutud podcastid, äripäevas räägitakse, et ja võibolla hakatagi arutama inimestega, kes on varasemalt kokku puutunud. Ja tasub ka lihtsalt vaatamas käia korterid, et sa isegi ei pea mingit kindlat plaani olema, aga tasub käia vaatamas, et üldse saada aru, et mis turg teeb ja kuidas need hinnad on ja võibolla natukene ekseldada ja vaadatagi, mis välja tuleb. Ma mäletan, et ühel kinnisvara koolitusel, kus mina käisin, öeldi, et enne kui üldse mingi ostu teha, et peaks umbes 100 korterit nägema, et mitut korterit sina näinud oled? Ma arvan, et ma mingi 100 kindlasti ei ole näinud või ütleme neid korterid, mida ma olen nii-öelda ostu eesmärgil vaatamas käinud, aga ma arvan, et üks mingi võibolla 50, 60, 70 korterit ikka. Et... Ja mis on sellises vaimusilmas on, et kui suur see kinnisvara portfell ühel hetkel on? Ega ma ei olegi tegelikult mõelnud seda, et milline see ideaalne võiks olla, et ma olen alati unistanud kortermajast, et on üks kortermaja, mille pärast ei pea nagu muretsema ja mis on võibolla selline natuke uuema poolne, aga ega mul otseselt mingit numbrilist eesmärki ei ole, et ma olen tähele pannud, et kui sa mingit eesmärki sead, et
enamasti läheb hoopis teistpidi, et kas tuleb rohkem, tuleb vähem, et need on eesmärgine lihtsalt selliseks fookus hoidmiseks võibolla. Good point. Aga suur aitäh sulle, Mart Laul. Selline oli investeerimisklubi 41. veebisaade ja podcast. Resiipuldis oli Ahti Kaskpeit ja siin stuudios Markus Kaugla ja Aavo Siivel. Suur tänu, et olite selle tunni meiega ja järgmise korrani.